سپیشیال سیتویشن چیزیش که دیگه دیگه این خراب نمیشه. باشه. Jetzt brauchen wir uns da, um sie dort anrufen. Thank you.
ما هم بردار دست اونجا بیقل در دادم تو برده بود برد هی برده بره Dan pötü biraz, pötü pötü ya. Dan pötü biraz gönlememiş. Şu. Ha. Ali. Onbaşı. Ha? Onbaşı nefes de bakıyor. Derdi. Bakar. Ha ha. Bir bakar. Bir izana da rast.
سمت يا Dadish. Mesa.
Mais ça m'en met, ça met, ça met ça. Där det dansa fast jag blev rädd att jag borde ta gjort. Vi har märket va? Ja, så fast jag blev. Alla räcker nu, alla. Alla zana raskin nu. Ki bu meşmine bir şey mi? Ja, dat ben ik. Ja. Dat is het. Minus bir şey mi? Biraz da okuyoruz. Bana neyi bir asarış? Ne biliyor? Ha? Bana ne ya? Mesela bir bana asarış Libya. Aha. Biliyor. Ne kadar ama eşli. Ne kadar ama eşli. Anne ne de evli Thank you.
زن حالا نیا مجی این تابی های دوی ما زنگ با من چایی که ناسی تو کرم تو برن Düşünün, ders edin, düşünün. Şey var ki ben beğendim. Ölümün saçı alet çeydi.
آن دبه رو بدیم به من براتون آب بیارم. دست بدیم. خواهش بود. نیستا. نه تا دور این نیستا. سکنم. بزر دار. من بفهم این هم دبه آب باش